Assalamualaikum teman-teman. Oke, kembali lagi kita di channel Ulung Makan Biasa ya. Kita makan nasi warteg ya sekarang ya teman-teman. Coba sama apa nih lauknya. Wish, sama ayam. Ya lumayan. Bismillahirrahmanirrahim. Sebelum makan kita berdoa. Allah, makan semuanya. Makan sama ayam doang nggak apa-apa ya, nggak ada yang lain, cuma ini doang. Alhamdulillah, udah bersyukur banget ya segini juga. Ayam goreng pakai sambal, mantap. Suara motor, nggak apa-apa lah. Jangan lupa di subscribe Raya, di like, di share, di komen ya.
Maaf ya teman-teman, namanya juga di pinggir jalan, banyak suara motor. Harus pakai 2 tangan ini mah. Suara motor lagi guys. Alhamdulillah teman-teman habis ya, tinggal tulangnya lagi. Jangan lupa di subscribe ya, like, share, komen. Next time.